De laange Veit vun Iechternach An der Zäit vum hellege Willibrord huet zu Iechternach e laange, schladderege Kärel gelieft, deen si dofir och de laange Veit genannt hunn. Hie war mat senger Fra an d'Hellegt Land gepilgert, ower et huet 20 Joer gedauert, bis hien erëmkomm ass, ouni seng Fra, well déi war an der Friemd ëmbruecht ginn. Dem Veit seng Famill hat ewell laang gemengt, hie wier dout, an si haten sech dem aarme Kärel seng Saachen ewell ënner sech gedeelt. De Veit hat soss näischt méi wéi seng Gei. Wéi hie vun der Famill gär alles erëmgehat hat, hunn déi no enger Ursaach gesicht, fir senger lass ze ginn. Hien hätt seng Fra ënnerwee erschloen. An 3 deer zolidster Koséngen hu sech op Péngschtméindeg mam Veit am Duell zerha, fir ze beweisen, datt si Recht hätten an hien e Mäerder wier. Hien huet verluer an ass nom Brauch vun deer Zait veruertelt ginn, deen Dag drop um Gaalgen erhaang ze ginn. Dem Veit säi leschte Wonsch war, seng Gei kënne mat op de Gaalgen ze huelen. Ënne beim Gaalgen stong eng Hellewull Leit an uewen op der Leeder huet de laange Veit säi lescht Stéck gespillt, ëmmer méi hell an ëmmer méi séier. D'Leit goufen op eemol ewéi bausst de Kapp. Si stongen do ze stuerke wéi geckeg a wéi ugewuess. Den Henker huet d'Riicht net méi op der Leeder behal an ass erofgeklomm. De Veit huet sech net mat spille ginn. Bal huet ee gemengt, et giff Feier aus senger Gei sprëtzen an bal war et, wéi wann säin Instrument géing kräischen, wéimeren a bieden. Dem Veit sinn d'Tréinen d'Baken erofgelaf. Dem aarme Kärel seng ganz léif Famill, d'Riichter, den Henker an d'Leit alleguer ware wéi verhext. Si hunn ugefaang hin an hier ze juppelen, an op eng Kéier fong alles un sech ze dréinen ewéi Dillendepp, a geschwënn hunn d'Leit beim Gaalgen a ganz Iechternach an esouguer d'Béischten op de Weede ronderëm gedanzt. De Veit ass iwwer dem Spille vun der Leeder erofgeklomm a senger Wee gaang. Seng Gei huet een nach laang a vun ëmmer méi wäit ewech héieren, bis datt hie verschwonne war an ni méi een hien an der Géigend vun Iechternach erbléckst huet. Ganz Iechternach huet bis wäit an d'Nuecht gejuppelt a gedanzt, an dem Veit seng léif Famill koum e Joer laang net un d'Ophalen. Si hate sech beim Gaalgen ënnen un der Knupp, wou d'Porkierch steet, bis un d'Knéien an de Buedem gedanzt, bis den hellege Willibrord vun Utrecht komm ass an si vun hirem verréckten Zauberdanz erléist huet.